Lukhangele kuwe, Lukhangele kuwe, mfana yeKalvari, ukholo lwami ndive ndithandaza, susa ityala lam, kususela namhlanje benzo wakho kwakuphela ubomi, kwakuphela ubomi, kwakufika ukufa ndivelele, sindi singothando, shenqi suloyiko, disezulwini ndiphunyuzwe. Sanibona kamla mkhulu nafungadla mesibonga nosusorate ente idlala Itende. Make sure subscribe kwi-channel, like le video khona uphinde ishare. Izokwenza lo ngoma ethi Lukhangele kuwe icilongo leli. Angilazi ke lelo uthi kuculaphi. Kodwa nje kuyicilongo transpose am positive 2. Ngizodlala nje ngendlela esimple. Ayixhakaza bana. Okay. Okay, so ngihamba kanjalo nje. Ningixolele ukuthi angisadlala efonini, angilazi nami. Angikwazi ukuthi aculwa amaculo la licilongo. But ke okay ka sharp ke lo. Lidom saqala. Qala. Mesela mesela open el bot aranget one more time. Singazala. Masukane.
bese ngiphinde ngiyabuyela la senza kanjena then step esilandelayo siza la ngenza kanje ngenzela ngizela ayibo qala ngithani no right ngizela sengizala musengeva esubakele phathela ngalo so senza qala record sizela asizala yaba something about message anjenal yaba Mrs. Kanjenage open it out one more time. Open it out. Okay, so hamba kanje so akenza ngendlela enzima ngixolele bafethu kushawa 12 manje so ivideo lethathwe ebusuku nami ngiyezelela nje yabo mewuthi emakhoda ngiwabambile ngendlela e-right nemnandi azini ukuthi ngiqophe ebusuku ivideo. Okay, sikhulumeni-ke nge-private content sinawo uhlelo kanjalo ukuthi umuntu akaze ayithinte i-keyboard akayazi nokuthi ikalwaphi ubone sebona ama-video nje ngifundise but akayazi introduction yayo Itende. Ungangithinta kwinamba yami sikunika ama-video esithi sikizwa ama-beginners umuntu ongayazi keyboard nalo sefuna ukukhula ephezulu akhule ngamandla akasithinde sinayo i-content eseceleni esenza for abantu abakanjalo. Yeah, so into ihamba kanjalo. I-drama sebesilwana lele blues abathanda labo ugogo lomzukulu athuma
Yeah, it seems a little bit 47. I don't know. Lukhangela kuwe, lukhangela kuwe, mfana yeKalvari, ukholo lwam, ndive ndithandaza, susa ityala lam, kususela namhlanje benzo wakho kwakuphela ubomi, kwakuphela ubomi, kwakufika ukufandi, ndivelele sindi singothando,